Просыпайся, Хакасия. Меня зовут Анна Янгулова. Сегодня четверг, и в эфире «Молодое утро». Абитуриенты вовсю штурмуют вузы, а в ХГУ среди специальностей уже определились наиболее популярные. Какие направления пользуются наибольшим спросом, узнаете через минуту, сразу после обзора главных новостей республики. В Абакане появится парк «Патриот». На 12 гектарах разместится военная техника, огневой центр, полосы препятствий, а также аллея воинской славы и вечный огонь. Этот проект лично поддержал министр обороны Сергей Шойгу. По Хакасии начал курсировать храм на колёсах. Первую остановку он сделал в Усть-Абаканском районе, в селе Вершина Биджа. Верующие отстояли службу, побывали на исповеди, причастились, некоторые даже приняли крещение. Жара в Хакасии пока не отступает. 28 июня в Абакане до плюс 36 градусов в тени. Будет облачно, но вероятность дождя крайне мала. По республике местами дождь, в горах возможны грозы. Наступила горячая пора для выпускников. В разгаре приёмная кампания 2018 года. Одно из самых востребованных учебных заведений — Хакасский госуниверситет. И туда уже подали документы сотни молодых людей. О том, на какие специальности самый большой конкурс, расскажем прямо сейчас. Для тех, кто только окончил школу, наступил реальный рубеж, оставляющий позади детство, а впереди открывающий новые горизонты и безграничные возможности. Результаты ЕГЭ уже известны, пришло время определяться с дальнейшим образованием. В Хакасский госуниверситет за неделю работы приёмной комиссии подано свыше 500 заявлений, и уже сейчас понятно, какие специальности самые популярные. Самые востребованные направления подготовки — это педагогическое образование, безопасность жизнедеятельности, физическая культура, юриспруденция, строительство на базе девяти классов. Большинство будущих студентов с профессией определились давно, заранее рассматривали несколько вузов или направлений. Экономику и на менеджмент. Почему выбрала эти специальности? Потому что мне нравится это направление. Ну, ещё я подавала на физическую культуру и как бы на всякий случай на экономику, на госуправление. Только ХГУ сегодня предлагает абитуриентам более 120 направлений. Ещё десятки специальностей можно получить в других учебных заведениях республики. Выбор есть. И это очень важно для тех, у кого решающий фактор при выборе вуза — близость к дому. Однако студенты из Хакасии останавливают свой выбор не только на нашем регионе. Красноярск, Новосибирск, Томск, Москва, Санкт-Петербург и другие города. Как запасной вариант я выбрал ХГУ. Поступал в пограничный институт Хабаровский. Ну, а в ХГУ на какую специальность? Юриспруденция. В Хакасии тоже можно встретить студентов из других регионов. Как правило, к нам едут за высшим образованием жители Красноярского края, Тувы, Новосибирской и Томской областей. А у меня на этом всё. Мечтайте, творите, действуйте. А завтра в это же время смотрите «Вкусное утро» с Максимом Соболевым. Удачного вам дня!